ngiyayikhetha inkosi yasekuPhakamisa bangcwele abahle basezulwini okokuqala ngingumntwana kule ndawo engimiswe kuyo iyasinda eminyaka ephambili kwasibona kuye kuma abantu abadala bethi bangabantwana kuyo mina ke ngumntwana omncane ngiyacela ezulwini noma amazwi nje emabili esihlalweni sasezulwini okokuqala maNazaretha sivela entabeni le ntaba munyo wayithunywe kuyo uShembe kuphela uma sizwa ngabadala babekhona ngemihla yayikhona phambili bathi lake labakhona izwi elake lafika endodeni ethile eyayisibongo sakwaShembe kulezi yantaba zakwaNongoma noma ngaseMashabathini elafika kuyo kwathiwa Mzazela suka kuleliswe uyezweni lasenhla ngokuba kule ndawo wathi uThixo ngizovusa inkosi enonya ezobusa lesizwe negazi wena ke ngobe sengulanda ezweni lasenhla usuzogeza laba bantu uma sifunda lapha ezincwadini ngenye ibili sizwa kuthiwa indoda ethile wake wayithuma uNkulunkulu wathi Abrahama suka ezweni lakho nasendlini kayihlo nasezihlotsheni zakho uyezweni engizakukhombisa lona ngizobe sengiyakwenza ube isizwe esikhulu futhi ngizobusisa okubusisayo umthuko okuthukayo zonke izizwe zizobusiswa ngawe sivela ke entabeni bangcwele angazi mina nawe kule ndawo esivela kuyo noma besiyela ukuba siyocisha amagama ethu kulobu buNazaretha noma besiyowabhala na uma sizwa kuthiwa ubabamkhulu wayehlala kuyedwa kule ntaba kodwa kwafika isikhathi kwase kuba khona abantu abathi le ndoda ehlala lapha kule yantaba silahlekelwa imfuyo iyona imfuyo babefika bezokumfuna kodwa babengamtholi asiqale kule ndawo 109 eshabelelweni mabili nje amavesi ngicela nina nonke niphume ukuphakamela Yeah.
noma bangixolele ubaba ngoba ngimntwana. Ngeke imini izitha zenkosi ubaba omkhulu zimbona zikhuphuka ngezansi kwathiwa nangu kuthiwa wayitsheni pheze eqhoshetsheni zesa zikhuphuka zisa nemalasi zisa kuye kuthiwa wathi mayisuka wasethi usithela nje sebeseduze njenge intombi 25 wasebuye eceleni kwaba nendawo uNkulunkulu amphihla kuyo lithi lizwi bafike bema kule ndawo phezukwetshe bathi ushonile. Uphi lo muntu ekade simbone ehleli wamfihla uNkulunkulu baze behla bengambona. Okulihlungu kungakubi lokubi Nazarethe uma bungaphelele ezandleni zethu ufele khona. Umuntu ngomuntu ufuneka azifune yena ukuthi usukela kubaba omkhulu awuzange uzukholwe kwaze kwayinkosi ilanga awuzange ukholwe kwaze kwayisiqu sesithathu awukholanga nalamuhla awukholwa kanti ukholwa kumuntu Shembe. Kumuphi Shembe wena uyavuma ukuthi umyelo lo uthunyiwe ngoba bonke loba awuvumi ukuthi bathunyiwe. Izinyoni
indawo ingasekho kudalwe yini ngabe sikhona iyoba khona yini indawo ngaphakathi kumuntu ngomuntu uzabona ukuthi uShembe uthini nangathi uShembe wafika mabeshoba angiqale kuyo le ndaba lithi uma lapha phezu kwentaba walinda uShembe yonke imimoya wayayifika kuye afika uchithe athi akusiwena ongibizile wathi uhlangana kule ndawo yamaso ongibizile kuthiwa wayijulisa athi hlula udlule yonke imimoya yayifika ayijulise kepha kuthiwa lathi izwi mase kufika okuyena kuthiwa wezwakala ngephunga eza awusaliswa nephunga lithi limnandi iphunga uthi livi kanti ufuna kwenziwe njani wathi nguye lona ongithumile uNkulunkulu wathi Shembe sengifikile wasemnikeza imithetho lesibuthene ngayo namhla kule ndawo kodwa mina nawe asifuni siyanqaphaza uma namhla kukhulunywa ngomthetho waleli bandla bonke abantu banikina amakhanda bathi ayinayi asifuni le asushoyini bomthetho into yakho ufuna kwenziwe njani umuntu usuka emzini kayise eze lapha ngoba ezokholwa kodwa mase efika lapha asafuni futhi ukukholwa amanga kade siwaqamba ngalena angazi ukutamba kana ake sifune encwadini abazali bakhulule encwadini ungafuni incwadi abeso wena ungifunela incwadi kaLevi uLevi ungifunela incwadi kaLevi umzalwane 19 verse 16 wena uyangivulela incwadi yabaseKorinte ibamba amabhayibheli wazalwane wena abaseKorinte besithathu mathatha amavesi u17 no18 no19 kusungivulela abokuqala abaseKorinte isahluko sesithathu na amavesi mabili bese ungivulela incwadi yamakhosi isahluko sesikhombisa ivesi yakhona ingeka11 bese udlula ungivulela incwadi yamaHebheru isahluko seshumi ivesi ka26 bese udlula ungivulela incwadi ekaLuka ivesi yakhona uLuka 4 ivesi ka16 bese uyoma ngencwadi kaJeremaya ngithi uJeremaya oka19 ivesi ka8 bese uma ngencwadi kaExodus angisakuyibiza nje solokhu ngifundela sengijulile ungahamba hambi bese umuntu ngomuntu akangahambi eqamba manga phakathi kwalomuthi wasebuhleni mina nawe siwaqamba ungahamba hambi qamba manga ebantwini bakini isenethi khona awaqamba bungaqambi kuba abantu bekade ungaqambi kuba abantu amanga Nkosi ilanga iyakhuluma kwabekezwa kwathi bonke abantu eparadise bangena eparadise kube kwinyama yempepho bangena amaNazaretha kuthe inyama iphakathi yangena inkosi yamaNazaretha yafika yabuza yathi umphanazi wakithi kwabheka uZulu kwakhetha inkosi wathi ngikhona nkosi yathi ungubane umfundisi wasemsinga wathi ngikhona nkosi yathi mana lapha mphanazi yathi wena ngubane mana lapha yathi bonke abantu umuntu owaze ngaqamba amanga ake sezomukela impepho kodwa phansi abantu bonke
Wonke umuntu wabheka phansi, umuntu ngomuntu unamanga. Wabheka phansi wathi yathi Nkosi, bonke abantu oweze ngaqamba ake sezomukela impepho, bonke abantu babheka phansi. Ithi Nkosi lilandela mina, nisenamanga namanje. Asephelile. Ayiphinde umfundisi khona soyibhala bese ngayibhala. AbaseKorinte bokuqala 3 verse 17. Uma umuntu echitha ithempeli likaThixo, umuntu echitha lobu Nazareth, uThixo uyakumchitha naye awuthi ngaphandle. ngokuba ithempeli likaThixo lingcwele. Ukuba bonke laba bantu bakaThixo bangcwele. Eniyilo. Uchithi ithempeli. Ufuna kuthiwe Umsizi 5:22. Ngiyini bazalwane, inkosi yabaNazaretha. Ungangilambi mfundisi. AbaseThesalonika 5 verse 22. Edani kuzo zonke izinhlobo zokubi. Iningi khona. Ungabe wena usazohlala. Sesiyabona phela ukuthi wena usuhleli ngesimo esisodwa. Yini edala kanti wena uzohlala ngesimo esisodwa enkonzweni? Indlela yakini usayibona. Abantwana ngifune into bese ibizile. Ngiyakwenza lo muzi uchitheke. Ithi Nkosi yabaNazaretha
siphakathi komuzi wasephakameni ithi Nazareth ngendawo ehleli kuyo asisabonani kodwa uNkulunkulu uyena wasiyo ozosifunela enye indawo uhlatshelwe amakhwele ithi-ke inkosi uma seyibhala esibhalweni ithi lo muzi lo ngizokwenza ukuba uchithe awulishabi wena ikhwele mawudlula lapho uthe bonke abadlula kuwo bayakwethuka bahlabe amakhwela ngenxa yokushawa kwabo konke kwabo sengibona mina nje engaba khona sengibona ngenhliziyo ukuthi amadokodo ethu ayelapho sasisina kule ndawo sesishaya amakhwelo ithi inkosi yesithathu uma ikhuluma ithi Nazareth ngiyayithanda mina lento eyenzeke ePhakameni ithi umfana wami ngiyamthanda ngoba phakathi kwenu benihleli ningazi ukuthi kukhona abantu enhleli nabo usheba bamfuni ithi wasethi umfana wami bonke abafuna uShembe abawele ngaphetsheya komgwaqo abangamfuni abasale ngapha babuya abantu babuya ngapha abamfuna uShembe kodwa abangamfuni babuya ngabantu hambani sesibuye futhi uyasiphazamisana lapha uShembe ithi izwi lesithathu ithi Nazareth angayibona le ndawo lomfana wami kodwa inye into engambamba ngoba wala noThixo sisemabele nje baba bathi kwake kwaba khona indaba yake yabakhona kwesha istepiso esulwini sesha namakhosi asesulwini sesha saze safika eparadise ikhulu zibuke esinye sithi yimi ngizoba mkhulu enkozweni usoswamina wena wathi nomunye hayi cha nami ngizohluka nabanye ngibheke ngapha ngakwamhlaza afa amuva kwendaba zesha nensizwa zasezulwini zesha ngalezi tepiso njengoba zikhona zahlala zashaya kuthiwa zazimfishane zingaka leyo ihleli kuthiwa zazinenamba kuthiwa ngemuva kwalokho yavela izwi kwathi wabuza umuntu wathi kanti ngobani laba abahleli lapha phambili kwathi Shembe laba njengoba nibabona behleli lapha kwathi wani wahlala uwani kwathi uyamazi ukuthi ube ngubani kwathi wahlala u3 mase uthiwa 4 bathi abantu hayi inqola yizo kodwa ikhanda kulo ufuna nini la ungelelwe yini wena wena usola izinto zonke uthe umfundisi uhlatshwayo silena ekhaya lethu wathi umuntu ngomuntu wathi vele siyabona ususubukile hamba umuke kini shibanda umsile umvangeli siphezu kwentaba uthe uma wena ukuthi le ndawo ehleli kuyo ucinene thatha isithebe sakho hamba bona kanele uyongitsheli kathi yini engahlali kahle bashala oShembe bashala kwatha 3 kwatha 4 banyuka baze bafike esulwini wathi lo mfundisi hayi sengiyahamba sengiyokwenza ibandla lami mina nawe sasingekho kulaba abehlala eDebisweni kodwa namhla nawe unesitepiso sakho uthi constitution ifuna thini kanti wena uzokhonza uShembe la ungathi uhlula zingane zakho uthi yosani nganenza into siyeke siyebholeni sibangela umsindo udlala ikhenza bangcele kule ndawo ehleli kuyo ithi inkosi ilanga siphezu kwentaba ithi akulindwe balinda bonke abantu kwabonakala indoda eyafika iphethe ibhuku
ufike idlula ngapha kumuntu imbuke ebesosela enkonzweni umuntu bisimbhale ebhukwini idlule yokubhala omunye yathi uma inkosi seyikhuluma yathi bonke abalala enkonzweni yathi ngeke besafika lapho kuyiwa khona ngoba bayobakwa ngefoto ngakho Shembe lomuntu athi Shembe ngowami ithi le ndoda nami ngowami athi Shembe ngowami athi Shembe wembona lo muntu uyelana othi ngowakho athi uShembe uye athi unjani athi ulele ithi bonke abalala abami enkonzweni abalala usalele pasopole ndoda zeduze basuka abantu bonke bahamba bonke kade balele napha beyobheka eningizimu behamba beyophumisa sikhona phezu kwentaba ima inkosi ikhuluma bala ithi inkosi ngiyakhuluma nilele ngisokhokobeni eyahamba izwebelele nani nisalele namanje iyaphuma matimone uzomuntu pesoma bathi besinto kubona bathi yayiphumane bakhazi intaba yayilokhu ikhomba ithi umuntu ebaleka eyasithele azawe ngale ilokhu ikhomba ingasashumayeli ilokhu ikhomba ithi babo bantu ilokhu ikhomba wena uzokhomba ngani ngoba labafana laba ukhumana cha ikhuluma abasebenzi abafana abasebenzi uzokhomba ngani yathi balandeni babuya abantu babekwa lapha behlanze kufa yakhuluma enye indoda eduze yathi iShembe wasixosha wena ithi kwasikhuluma ithi wasixosha ezulwini wena size lapha emhlabeni wabuye wasilandele weza lapha emhlabeni sizoshona ithi kwasihambana hambani ithi le ndoda ukhuluma idimoni ithi kulungile Nkosi sizohamba ithi kodwa uma sihamba sobuya sizongena kulabo abantu ngendlela ezihlukene sizobenza abanye bathanda ukudla abanye bathanda imali kuleli sonto ngoba sesibuyile uthandani wena no itanda ungakuyiphi igame yoqoko lapho inone ngakona noma isace ngakho namusha inkosi yamaNazaretha intandane ebandleni lamaNazaretha yini edala Tiko unamanda onge maNazaretha ithi ningakweyi lokhu kuhamba kweni liza lapha phezu kwentaba yomhlangano lakade lina abantu bemnyama udako yathi ningakweyi maNazaretha ithi
koyintaba ithi celani kuNkulunkulu yile licelayo senihambe noNkulunkulu isikhathi eside celani bathi insizwe zomonozerethi zaphuma bathi bathi sicela kubuyiswe lethu oh iyaphakama inkosi yathi hayi nonini nifuniswe nina yathi hayi nonini yathizwe kade labuya nina nganicele ukuthi uNkulunkulu Nkosi akukholwe amakhosi kuleli bandla hayi ukuthi nifuna nina kubuyiswe izophatha yini sabuye sakulo Nkosi uMkhosi awungeni nanka phambi kwethu Inkosi uyaba kubi inkosi kuleli bandla eyothandana namasela 123 sorry ezojoyine ngwenyeni koba kubi Shembe inkosi uma inkosi noma yipi kuleli bandla kufuneka imele isabatha uma ingalimeli isabatho leyo nkosi ehlalweni sakhohla umuntu nani khona mhla kufika uThabede lapha ethunywe umqalo wendlela owayesuke naye entabeni zakwaDunina ebuza ethi sewaya yini endlunkulu uyovala isabatha kuba kungasetshenzwa ngesabatha na sanikela imali yaphelela phansi komthombe lo ngase office amakhosi hayi lawa ngekho lapha amakhosi enu ayahlubu la ngekho ndawonke athandana namasela bonke bathanda izipho balandela inzuzo abamnaki ongenayise nendaba yomfelokazi afinyeleli kubona amen inkosi nibuyeni ngibaba nibuyeni ngitsheleke nezibuko mina hluke kuphela ngizokhomba nomuntu omunye ngeke ithi indoda yangakithi yabo uyise kanami umfundisi umphanathi omunye uthi baba mkhulu wathi ebize insizwa wathi sondelani zasondela insizwa wathi insizwa kule nkonzo yobuNazarethe umuntu ngomuntu uyobulala ithole emengale emgidini angayibulali noma ngalibhinqi ibheshu lenkomo efe lelo libhinqi uyalazi ukuthi wayibulala noma ife ubhinqi ngoba wena ungena ngayo enkonzo ubhinqi ngoba kanti wena babazana bonke abantu kule nkonzo akade bebulala amathole bezongena ngawe enkonzweni noma emgidini kuyotshele kwibheshu kosibanibani ngoba ehamba emhlanganweni lo engahambi uzofika sine belingafakwa ibheshu noma ikanjani kule nkonzo usithi uzihlale phansi ngengcuba ilungile leli bheshu elifakwe wathiwa ithi lendoda wathi ubaba mkhulu uma umuntu ibheshu engalasi uyokhipha imali anihlambulule wena uphike kubo phela nje okhona Nkosi kwathiwa ezinye ikhumba zibanjwa zimalasi sisayendaweni lapho sizobanga khona ithi malasi wangiphuca lo inyamazane yami nokuvelami leli bheka 4:46 Luke ushintshe ubamba ufuna ukumamela base iyasinda le ndaba engene kuyo ithi inkosi ufunde umzalwane mangaka
Yebo baba. Luka 6:46. 6:46. Ayicinde lapha kuye uLuka 6:46. Ningibizelani ngokuthi Nkosi? Nkosi. Ngingakwenze ngikushoyo na. Ngithi kade kusho wena uthi isolo. No, phambi kwayisolo uthi inkosi le yamaNazaretha. Isolo suthi ukuthi akuwe inkosi yamaNazaretha. Sekubani ke manje inkosi? Inkosi yamaNazaretha ningibizelani ngokuthi inkosi kodwa ngikusho anikwenzi. Uyakwenza? Musani ukutabana anina basi musani wenkosi kuzobikwa isigidini kuthiwa umfabo wenkosi yakithi komphanazi asekho ithi inkosi eyayikhona ngaphambili ibikela inkosi yamaNazaretha ubaba mkhulu ithi ngicela uyongelaphela umfowethu ithi inkosi yamaNazaretha konje inkosi kungenzeka yini ubize inyanga ithi ngakwelaphi usithi ayokwelapha komunye umuzi na yathi le ndoda cha angeke wenzeke yathi kunjalo kwenkosi kuthi batho baba yavuka inkosi yamaNazaretha yawuhlala ngaphandle komuzi ithema ihleli ngaphandle komuzi namaNazaretha yasithi maNazaretha nobheka lapha ikhona ihashi elizoqhamuka kulezi entaba elibomvu lezokwehla lize lizofika lapha lo mfobo wenkosi ekade ikhuluma ngayo inkosi yathi sedlulile lapha esandleni kimi ithi umnikeze ukhiye wadlula wahamba. Inkosi okhonayo nongakhona ukhiye usesandleni senkosi yamaNazaretha. Amen. Tathi Phakamama ilanga baqhamuka igijimi sezizosho ukuthi udaba umfobo wenkosi asekho kwathiwa hawu kanti Shembe ukhuluma iqiniso. Bahamba ngimtshele ibuku ngifuna ngimfa. Bahamba indoda uma ihambile indoda ahlangana amadoda ngoba amadoda abuye abe nemkhuba ahlangana bathi uhambile sisejani asihamba sifuna ikhanda lethu kaNcumalo ikhulu singaphalazela kahle kulo. Ahlangana amadoda yethenye mina liphi yokumba ishisilwa isilwana yasikipha isilwana bafike bayimba angizukuyisho ngoba ucuphe mina wasengiboni ibubonaze eduze kwami sengiboni afike bayikhipha lendoda boyisika lapha ikhanda wahamba nayo isithunzi sasithatha isilwana sasiphinde sele emgodini yafika inkosi ilanga ngenye imini yafika yathula yabuka kwase kukhala idimoni ku antika nawo umfundisi yaxolisa ukona isambuleni inkosi yasibeka kuye yewasho wathi hayi asimlande sihlale ekhandeni lomuntu kanjeni sikanjeni sisathatha lona sathatha lona uthi wasilandela inkosi angifuni wena angizokumshaya lesibongo yathi wena suka kule ndawo mawufuna lo nkosikazi wakho uthaphile yasuka ke le ndoda yakwakha kwenye indawo uma sayifika inkosi seyikhuluma sesisemkhaideni ithi ngibone indoda igqoka umNazaretha lapha kwesimpethu lapha ithwele indoda enye ithwele ikhanda lomuntu
Wasophe lakho. Baba memeza bafana sise homeless. Angizikusho bathi sifuna ikhanda lika sibambane. Siyalifuna ikhanda lika sibambane. Ukuthi babenzana sa. Sema kwazi kwashaya 11. Umthetho ufana bande umthetho. Wesibona umthetho sibemotweni yakho. Shembe kwaxolele. Umuntu ngomuntu akazifuni. Sivele entabeni. Ubhaliwe entabeni na. Noma ubhale ekusoleni bayahamba nje balandela ungema badosa ungema. Ayiswa inkosi ithi umhlangano uphuma. Kodwa wena usola abantu yibo labo abadosa umhlangano abalungile. Ngiyeni engikuthandayo uma sesilapha entabeni sekuphuphuka ezantsi emaseleni safica nami umfundisi ushozi lapha ekhonini esemile ngengudla safika sathatha intungo izinto zabantu sibuka nentungo namapholisa lawe u4 athatha intungo nawo akhuphuka entabeni athi mayifika nawo lapha ebekwa khona intungo ataqhamuka amabili bathola isilwane sasezulwini ubaba omkhulu ekhoshentsheni ebuka umhlangano ezantsi. Kodwa wena so ohambile bagama ladonsa ngengalo lakhomba etsheni naleli labuka isilwane sasezulwini sihleli sibuke ezantsi izinto zabantu lokhu zishiyo zithi bongani uJehova ngoba elungile umsawa wakho uhleli phakathi. Ayisono inuku. Awu sikhipha endaweni enjena. Umuntu uthi uma kule uNazaretha ona ukhitha nomndeni wakubo ezulwini ngabo wakini nakithi usekhona yini lento esizenza phakathi kwalomsi. Lesizenze enkosini usekhona umndeni. Noma usulinde ukuthi kucishe ilambo kade yawuze wawenzani? Bacela abaxoxa abawu4 bacela sesinesikhathi eside kule buNazaretha asixoxa manje bahlangana bayishano bacela yasuka enye indoda enye yahamba kuseni ngo6 yashona phansi entshungwane yathi kuwe basebekhaphuka. Sebefaka ingubo enkulu laba ezimphethe emkhulu. Bathe uyabale ngesiboni sesinjani? Isilondodo hayikulungile mfazana. Bakuzophunywa kuyo entabeni kodwa ithilisi kwathi bawuphunywa kuyo entabeni isilwane sasezulwini sathatha ubhoko salunika kulo owabaleka wohlala entungwane bathi lapho bakhaphukayo bahamba ngemfo bahamba bakhuluma sidonsa umuntu uhamba kwethu bafungama abantu uyahamba uthi bawani uJehova njengoba uhamba uhamba uyabadonsa bahamba bathi somuntu uyobuya kanjani wabuya. Wabuya uthema sebuyile phakathi komuzi wasephameni inkosi yafika yamnika yathi hamba uyofaka abantu emfuleni. Ufaka abantu bithi singabogcoxa. Yathi inkosi nifuna ukwenza. Bathi nothi sifuna ukupractice wathi hambani nini. Ukuze kuvele le ndaba ukuthi umuntu obhajatise umfundisi babe kuye bephinde ukuthi bakhishwa isandla salaba bantu. Uma elahleka lo mfundisi nonke nizolandela yena. Wathi umgcoxa kuleli bandla akese nebandla uzabe umfundisi. Usenalo
umfakeze nebandla ukuze abe umfundisi waleli bandla usalabo. Oh nibuyeni mbaba. Funa malalo. Inkosi ngoba uma engezanga nebandla, uma ebhabhadisa abantu bayohlubuka, bayonezela leli bandla owalishiya. Okwesibili, kwathi umuntu omncane kagcotshwa lapha abe umgcotshwa abe umkhokheli uma esathola abantu. Kwathi umkhokheli akasiphakamisa isiphila afake ingane ngaphansi ebele. Wangaka bagcothiwe benengane. Usalungile? Oh nibuyeni ngibambe. Funa ngilale ngashini. Bama ngasemnyango bathi kade uthini enkonzweni sinqonyekeni nami ngithuka sekuphumile. Kodwa iqiniso lithi akasiphakami isiqhinga Nkosi. Ngabe ngiyaqhubeka isikhathi angisamvume. Manazareth umsebenzi kaShembe uningi. Umuntu ngomuntu akazifuni. Mhla inyanga yezulu ikhuphuka iye nabantu phezulu kwentaba bengafika u20 yathi umuntu ngomuntu sekuvela isibonakaliso abakwabheka besayo bekhuphuka bethwele imithwalo bentabeni inkosi kwamenyezwe mina yakusingihamba. Yayikhuluma entabeni yathi kuleyo ndawo ohleli kuyo awubuza ukuthi ile ndlela engihleli ekade ngihamba ngayo yiyo yini. Ithi ngeke ukubuze ngoba ungithukile. Yathi bonke abangithukile abese bezovuma yathi 40 cent ngiyabathathela. Bashula ngisho 40 cent kuzovuma. Namanje asikakavuma. Uma kube kule nkonzo siyethuka kukhona ikhulu ezingekho ezingenawa amaliba lapha. Na ufuna kanjani? Ufuna ukungena kule zagcina seyifakwe emlilweni zashisa na ufuna ukushiswa. Noma sesumlotha wanaba umlotha wathi qabo ningamtheli phezulu muhambisene uthi umlotha yalezo khulu yafaka umkhumbini yahamba yawuchitha endini. Bazaba nawe bazokufaka umkhumbini. Inkosi yethu isikhathi isiphele asiphele nje sakho sinjani. Nkosi ezulwini kule nkonzo yobuNazaretha funeka sibuye sivume ukuthi sake saphatha umkhonto bagcotshwa sasingena ezindlu yenkosi sayikhuphuza ngomkhonto funeka sibuye singene eqinisweni. Ngoba labo bantu yibo laba ubaba omkhulu ngensuku zokugcina wahlukanise abantu phakathi kwakukhona umfundisi kwakuthiwa uEzra Mbonambi naye wamangalela inkosi kuleli bandla kwathiwa akuyele eceleni ngoba inkosi imisiwe uThixo waliyeka leli bandla. Kodwa ngensuku zokugcina ubaba omkhulu wahlukanisa abantu wathi abanye abahambe balande uMbonambi yena uzoya komthetho alande umfundisi lowo. Ngicela ungamusho khona bangibuka ngebuko abangaluko.
inkinga uthe masebuya kulapho wafika walala esangweni lomuzi lapha eMkhayidini. Manazareth baya kubaba mkhulu bembona elele phansi. Abantu ababili owayethe kwathi nina uzohamba nabo wabuza emadodeni wathi Nkosi uJesu mhla ihambe emhlabeni yabethelwa nabantu abangaki kwathiwa Nkosi bababili kwathi namizohamba nabantu ababili omunye uma sengihamba uyobekwa ngapha kulesi sandla omunye uyobekwa ngapha kulesi sandla wasethi wena ngoma makhosi ngicela lengane ukuba ngihambe nayo igama lawo uOliver Thabete wasethi le ntombazana ngifuna ukuhamba nayo igama layo uPhakamisa iyobheka lapha engiyakhona. Wasuka nabo wathi mina wathi kuyohamba intathakusa ngo2 kuthiwa bathi uThabete kwathi intathakusa bathi seswa ubaba mkhulu ehlabelela ngaphandle ethi baba ngikulolu uhambo losizi lezinyembezi hamba nami mhlekazi usungangishiyi ehlanga. Uthi uhamba noNkulunkulu akushiyi uNkulunkulu ngephambeko zakho. Bakhala abantu wathi masefika emkhuze wakhipha oponda abathathu wathi kuzoshaya amathini amathathu eliyakho likababa omkhulu elesibili likaThabete elesithathu elentombazana yakwamsimbi uPhakamisa. Ngaxolisa isikhathi simphele cela uShembe abusiseni kuzulu ambuyisele eshaleni sasezulwini inkonzo. Amen. Ingoma 203 Nkosi ayibusise ukuguqa kwebandla. Phakamisa
Asibheke Nkosi. Nkulunkulu Baba onothando, onomusa, onesihawu. Shembe sebusweni bakho. Sibheke usithanda ngabanye. Siphe Nkosi uthando lobuntwana. Nenkolo kuseqinileyo. Singancike ukuthi kusinoqonda. Kodwa Shembe sibheke kuwe. Chithe umkhuhlane khona emagazini. Lema bishebe sichithe ichaboza. Wakho umsono uthando. Ngigqibela Nkosi ushaya mziphathe. Amen. Usefanele ubo Iziphethu bamilise isiba undaba ezwe utoloshe kwelasemzimkhulu wathutoloshe namhlanje asandaba sone khawetha amehlo ukweza abantu abesiyakholwa einhliziyo zethu eyimavakavaka uswaze olwamapamba olwaphambisazi kwelasenanda lwaphambobitiseni nomalefana nojadobe ofafale kuzakithi ephakameni ehlabezinye emantshobeni uvevane mabalezibhadubhadu olwanhliziyo baluthike emaqede baselahakabala thike ubhasaliya babasendiya eihlahla somdlebe esingahlabanyoni kuphela ngezezulu onobataswa obataswe iziswe zonke bazovela emgwamando kwelasemhlalane owushembe owuhlasele ngevangeli kwamsikazi kamashobana eyitheli buya lalithela amadlolo amabheshu ezidwaba amagwalagwala amashoba abefundise abamhlophe nabatsundo baliphika bathi Shembe leli vangeli olishumelayo olithataphe olithatha incwadi yeTestamente basebeyavuma bathinda basenande Kuphakameni onovunywa ovunywe izizwe zonke uvunywe uSolomoni kaDinizulu avunywa uSobhuza kwelaseSwazini avunywa uKing George kwelaseNdlande olangaphuma sibothe abalothwala bahangula fanazile emsebe eyinjengelanga ombekwa akafikanga kwelaseNtasvali bebheka abamhlophe namatsundo eyisihlahla esothathawe esabagoma bungane abathithibeza anamhlanje seyisababambile owuzulo elidume phezweni lawomhlangano idlemvakelwa kithi babanongoma ladushandu babasemabatheni ladumhlakaza bababiyela ladukaphaza babashangase izinyangana lamthabatha lamposa ngaphakathi komuzwengwele eyinyanga yezulo omkhonto obazwe abasezulwini bazonhliziyo losokhawuzela leonyathikaze basebewuthusa bawuthusela indlu basenza nakhona belodingana abasemhlabeni basebewuphika bathi bekusanqoba wokusumdala owuthule kosazane Kube trongweni kathi bekuvalela ubani ngabophika yezezulu umhlaba kangaka uyindibhandibhane uyabadinga abasemhlabeni ababazi ukubona sezimafike vele ezulwini uzubathethelele baba anasembethisi lomhlaba uwe wedwa owehle mazwini wazoba umuntu ebantwini lwadalwadlela ukhozi amaphiko lwasentabaswe ibungu leshamaphiko phekomzweni welintamihlakazi abenzi
futhi zuma sithela uma ayisitheli ngathi ngabinta ngikazi sibonga bamkhulu bombeni isitimela samamondo sibonga umoya ingcwele zozomhla ushiye emhlabeni kubantu umlilo waso inkosi nangayizulu lase siyahamba thina washembe uthi bathelishe ekhayizulwini kuyokuthokethwe ekhayizulwini ukhethe uNkulunkulu nedlozi umalo dlozi wahamba wethu wekosazane uyowehla phezu kwekhanda lakhe uyenza umlandela ungabombeni isitimela samamondo wena ngalokhanya nama-Afrika wavuthule hashi ovedlalelanda othele sesikhawini ngale wempangeni ubusisiwe wena wedwa esandle sabombeni isitimela samamondo wabusise emkhathini wezulu obusazojuleni wolande mhlawuthawathi unyawo ubeka phezu umhlaba wathi umhlaba uzolendlele wavele ezulwini bayababaza abasezweni bathi bayaze embhalweni indlovu ofakazi yena wembethe ukuphama njengengubo wayekhona ebuqaleni umhlaba ungakabikho lolande zonke izizwe zombo Ngiyacela ukukhuluma kumanazana